Diak mamati siya sa nitulak tay nay simboy tawen siya nang tay naksnan sa syagen kanak adiak sumaa kana mapasnan siya ma tay adin nudutan nay makhang nan chan pastulan nungwang sikap naman merkang narus nan katawer-tawer tagminan siya sa paten adiak sumaa kana mapasnan siya ma ngamker kakawis nan akawis nan winakas kumawislik na problema kan amas na kawis ay mangit itawan kaapoy ernituan manert mamait kasin na